Lumpi, bass du och mam klenge Bier op de Mound geflunn? Uewen erop an da Picknick da um Mound? Do ass et awer flott, gell? Dat hues de gutt gemaach. Lumpi, did you fly to the moon with baby bear and the owl to have a picnic? What a great idea! Oh, now you have finished your picnic and you want to go home. Well, it's time to fly back home, baby bear and owl. Oh, de Lumpi ass scho prett fir heem ze fléien, duerch de Weltall, laanscht d'Stären. Dajee, klenge Bier a kleng Eil, 't ass Zäit fir heem, kommt elo! Sou, lo si mer prett fir ze starten. Wuff! 3, 2, 1, lass! Wuff! Äddi Eil, fléi zréck an de Bësch! Klenge Bier, ech ginn och elo heem. Äddi! D'Geschicht Wat als nächst vum Jill Murphy, Editioun Macmillan. Kann ech op de Mound goen? huet de klenge Bier gefrot. Nee, du kanns net, sot d'Madame Bier. Et ass Zäit fir an d'Bidden. A souwisou misst du fir d'éischt eng Rakéit fannen. De klenge Bier huet eng Rakéit am Schaf ënnert der Trap fonnt. Hien huet en Astronautenhelm an der Kichen beim Spullsteen fonnt, e puer Moundstiwwelen beim Teppech vrun der Hausdier. Hien huet säi Petzi, eppes fir ënnerwee z'iessen, an de Grapp geholl an ass duerch d'Schminee erausgeflunn. Wusch! Eraus an d'Nuecht. Eng Eil war laanscht geflunn. Dat ass eng fei Rakéit! Wouhinner flitts du? Op de Mound, sot de klenge Bier. Wëlls du och gär matkommen? O jo, wann ech glift! sot d'Eil. E Fliger koum aus de Wolleken eraus. De klenge Bier huet gewonk, Moien alleguer! An e puer Passagéier hunn zeréckgewonk. Ëmmer méi héich si se geflunn, iwwer d'Wolleken, laanscht Millioune vu Stäre, bis se endlech um Mound gelant sinn. Hei ass keen, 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 sot de klenge Bier. Hei si keng Beem, sot d'Eil. Solle mer hei picknicken? Wat eng gutt Iddi! huet d'Eil geäntwert. Mir hu besser, mir ginn elo, sot de klenge Bier. Meng Bidde misst elo prett sinn. A lass si si geflunn, erof, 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 erof. D'Eil goung eraus aus der Këscht a wor fortgeflunn. Äddi! Et war schéin, dech kennenzeléieren. Et huet ugefaange mat reenen an d'Drëpsen sinn duerch den Helm op säi Kapp gefall. De klenge Bier koum heem. Zréck erof duerch d'Schminee ass en erofgerutscht an ënnen um Teppech, bamm, ass e gelant. Wéi gesäis du dann aus? huet si erschreckt gesot, wéi si hien an d'Buedzëmmer bruecht huet. Du gesäis aus, wéi wann s du an der Schminee waars. Ma eigentlech, sot dunn de klenge Bier, war ech duerch d'Schminee eropgeflunn. Ech hunn eng Rakéit fonnt a war de Mound besichen. D'Madame Bier huet gelaacht. Oh, du an deng Geschichten, sot si. Wat kënnt dann elo als nächst? Oh, de Lumpi, dee war sech scho wäschen, kënnt aus der Bidden eraus, huet sech ofgedréchent, lo ass hee prett fir an d'Bett. Äddi, Kanner, bis eng aner Kéier.